Nyob zoo, nyob zoo sawv ntxov nawb ib tsoom phooj ywg sawv daws, rau nej cov niam cov txiv nyob tom vaj tom tsev ib yam thiab. Kuv qhia rau nej hais tias kuv yuav los qhia qhov kev paub na, es yog hais tias nej ho hnov los ho pab muab share rau koj tus txheeb tus ze, tus phooj ywg, tus neeg koj hlub koj tshua thiab, kom lawv ho paub pab lawv tus kheej. Kuv hais rau nej tias thaum ub kuv yog tus neeg tsis ntseeg ua exercise thiab nyob ib ce na yom, tab sis nim no kuv yog tus ntseeg 100% kiag vim rau qhov kuv pom hais tias qhov ntawd nws yog ib qho pab tau yus uas tsis muaj leej twg pab tau yus na. Ces kuv yuav muab qhia rau nej kom nej ho paub pab nej tus kheej thiab pab koj tus neeg koj hlub koj txhawj. Yog hais tias koj yog tus neeg ua hauj lwm mob xub pwg li no na yom, es mob tob tob na es tsis muaj leej twg pab tau koj na, zawm los tsis zoo thiab mob ceg, raws yus tej ceg rau nram ko taw zoo li yuav tuag ceg, ces txhob nyob twj ywm na, nyob twj ywm ces nws tsis pab, tsis muaj leej twg pab tau, ces koj yuav tsum tau nyom ib ce na. Koj tsum tau, yog koj mob xub pwg ces koj tsum tau ua li no na, siv zog nyom na, nyom kom koj hnov rub kiag txog ntua koj lub xub pwg, nyom li no, ces nyom tes li no, nyom no thiab, ces ua li no na, ua li no, siv zog ua li no, ua li no. Ces yuav tsum siv zog na, thaum koj nyom koj yuav tsum tuav kiag li 10 second na, 10 second los 8 second tej koj mam tso tseg na. Ces ko taw los tib yam nkaus, koj yuav tsum nyom ko taw, siv zog nyom ko taw li no, nyom kiag li no kom hnov rub txog ntua koj ntsim ntiv taw na. Ces nyom rau pem rau nrad, nyom li cas los xij, tsuas yog raug koj qhov mob xwb na. Ces koj yuav tsum ua ib hnub li ntawd ob peb zaug. Yog koj nyob tom hauj lwm koj hnov mob zom zaws koj lub xub pwg raws li koj tej caj npab lawm, tso plhuav hauj lwm tseg, yuav tsum tau los ua li no. Es qhov no thiaj yog qhov pab tau yus. Koj ua li no ces ib pliag qhov mob mob zom zaws tuaj ntawd ces nws ntsiag na. Ces yog koj nyom li cas los tau na, tsuas yog hnov raug raug koj qhov mob xwb. Ces kuv qhia li no, yog hais tias koj muaj tus txheeb tus ze los pab muab share rau lawv thiab, kom lawv ho paub pab lawv tus kheej thiab na. Ua tsaug.